এমনি তো প্রথমে জায়গা টাকা তো পাইছি না। আমরা কেস করছি না। আমরা তো গেছি। আমরা তো গেছি না। NH 8 lama kwlai hwnwi borok oro lama swlaikha, chwng to saimaya abo swngmani, chwng saimaya wino borok lama thik khelai paikha po, 3D se wng paikha po map, aboni bagwi borok twlang thangkha, omo government ni yago borok rang ri rwkha po chini, oto chwng kuno notice saimaya. Sabno rang rwjakha? Omo state government ri rwkha po, SDM, SDM. NH 8 ni borok rok, Niloy Kundo, a borok ni bumung. Niloy Kundo sao, chwng to already rang ri rwkha state government no, nongni rang. Othocho chwng kuno notice bo maya, kuno kichu maya. Tini hinkhe 12ta, 12:30 dike hinkhe JCB tubui se phaikha, ani o mai borjak jaga o borok lama salamna bagwi, hal luna bagwi. No kuno notice maya kho? He, chwng kuno notice maya kho. Phone maya kho? Chwng notice maya kho, chini tamo bwswk jaga kwlai, chwng obo saimaya kho, chwngno bwswk compensation rwnai, chwng abo bo saimaya kho. Hai saimaya wise borok chwngni oro hachwk luna phaikha, JCB tubui. O JCB tumnai officer ni bumung khe Subom hwnwi, Haryana bini para. Tam nok ta, ulo borok tam saka? Borok saka, ihi chwngni upor theke omo tongo, chwng jeske phano chwng o lama tini khwlaina se nangnai. Bongni upor mohol theke adesh tongkho. Hwnkhe ang mana khaikha, chwngno notice sara norok oro ta romdi hwnwi mana khaimani borok maniya, borok ulo thana no phone khaikha, thana ni borok phaikha, thana ni borok phai swng paikha tamo bepar hwnkhe chwng saka hai hai, chwng to kuno notice maya, chwngno kuno se chwng saimaya, chini jaga kwlaima se chwng saimaya. Bahai khe o borok JCB twi phai chini oro, chwngno haluna hwnwi, taisa o mai borjak o kheto o. Kuno somoi phano kebo bai phano norok ma mal phaikha norok bai? Kebo malaiya chwng bai. Na state ni malai phaikha, na borok simi thangtwi phaitwi, borok chwng bai malaio, kok salaio, karon o lama bai thangmani, o lama baimani ani bera bo kuwagwi thangkha, ani nok se hai hai bumping wngwi thangkha. O jokhon borok hilik hilik pathor, o 18 chaka, 12 chaka jokhon tubui haphuru ani nok bumping phuru ang bana khaikha, borok omo ulo bera thikhe rwkha, kintu kuwai buphang rok jono koi thangbaikha. Koroi buphang aswk kwrak se koi thangkha. O watwi phai o lama hamya wng thang phuru, o charidik bera bo wal kwlaikha. Abo bagwi simi borok bai chwng kok salaio, aswkno. Nok tak tam nai? Chwng de, chini obo chini chwng kwlaimani, chini thik rate chwngno rwdi, tarpore norok nadi. Chwngno fosol paiwi, o fosol phai rwdi, o fosol phaiwi je chini manthai, chini je jaga bwswk kwlaikha, omswkni chwng je manthai, abo chwngno rwdi. Tarpore norok lama swnam. Tak to mai borjak bo. Tabuk to fosol pai ta mai borjak. Chini o mai rok manbai gera na chwng. Hwnkhe to chini o mai to chini bohok. Chini bagwi, chini kisok chwng. O kisok chwng to o fosolni uporo chwng joto kisu. O maini uporo se chwng. Yang koi family rok to tong nongni bade? Chwng bade tongo. Iko borok tongo. Bongni bo kwlaijak, bongni bo kwlaijak, bongni ani plot ni pore iko borok. Borok no khe sa saklaijak kuno? Kuno saklaijak ya, borok bo tang phai thangkha borok. Kuno kaisa notice maya. Omo thangkha borok. Non khe koi kani rok thang taksa porjonto? Nok kuno? Chwng kuno saimaya kho, chwng o duita plot chini kwlai omswk saimano. Bwswk chwng saimaya kho, chwng bwswk kwlaikha. Karon chwng kagoj maya, hwnkhe chwng bo saimaya. Norok bai kebo communication kwrwi ta? Kwrwi, kebo kwrwi chwng. Chwng bai kebo jogajog khaiya je nobo nongni kwlaikha, norok ma rwnai. Amtwi bo kuno kagoj sokpaiya, kuno kisu kwrwi. O bo jaga kwlai? Obo hwnkhe Koloi Chumuni, obo Kalasati Joyram Senapati para lama, obo. NH 44 logi. Lama gana tana? Nini mung? Ani bumung Anjana Debbarma. যতটুকু মানে পরবর্তী সময়ে আমি শুনছিলাম যে আমার এখানে NH 8-এর জন্য জায়গা মাইপ্পা গেছে, কিন্তু আমাকে ডাকায়নি। ঠিক আছে, কোন তহসিলদারও আমাকে ডাকায়নি, এসডিএমও আমাকে ডাকায়নি। যাই হোক, আমি লোকমুখে শুনছি, আমার বাড়িটা একটু দূরে, জিরানিয়া বাজারে। সুতরাং এখান থেকে আমি আমার জমির পরিচালনা করাটা একটু কষ্টকর হইতাছে। সুতরাং আমি অনেক সময় লোকমুখে আশেপাশে যারা আছে তাদের কাছে যদি আমি খবর পাই, তখন ছুটতে আই। কি শুনলাম? ওই তো আমি আজকে, যেমন আজকে আমি, আজকের ঘটনাটা আমি বলতেছি যে কিছুক্ষণ আগে, ঘন্টাখানিক আগে আমাকে এখান থেকে একজন লোক আমার বাড়িতে যে এসে আমারে ডাকে আইতেছে, ডাকে এসে বললো যে আপনার জমিতে মাটি ফালাইতেছে কোম্পানি, যারা এনএইচ 8-এর কোম্পানির কাজ কর্মকর্তারা, তারা মাটি ফালাইতেছে। কিন্তু আমার প্রশ্ন হইছে, আমি এখন পর্যন্ত কোনো এসডিএম তরফ থেকে কোনো কাগজ পাইনি। প্লাস আমার এখানে কতটুকু জায়গা পড়ছে, কি পড়ছে, কিভাবে তারা নিতাছে, এগুলি আমি কিছুই জানি না। সুতরাং এগুলি আমার কাছে যখন কাগজপত্র নাই, প্লাস আমি এখনও ক্লিয়ারেন্স পাইনি এসডিএম তরফ থেকে, ওই কোম্পানি তো কাজ করতে পারে না আমার এখানে। কিন্তু কোম্পানি বারবারই আমাকে কয়েকদিন আগে একবার ফোন করে আমাকে ডাকাইছে এবং প্রেশার ক্রিয়েট করতেছে যে তারা নাকি 3D map পাইছে। 3D map কি, আসলে 3D ম্যাপটা কি সেটাও আমি কিন্তু পরিষ্কার জানি না। 3D map বলতে কি তো সম্পূর্ণ কি আমার জমি তাদের হয়ে গেল কি না, এটা আমি জানি না। কারণ একটা কারোর কাছ থেকে একটা জমি সরকার নেক বা পাবলিক নেক, নিতে গেলে কিন্তু তার সঙ্গে কথাবার্তা কইতে হয় বা কোনো ধরনের সমস্যা থাকলে সমস্যাটির সমাধান করতে হয়, ঠিক আছে? এই ধরনের কোনো কিছু এখনও মানে সলিউশন হয় না। না হওয়া সত্ত্বেও তারা কোম্পানি চাইতেছে এদিক দিয়ে কাজ ধরে লাইতো। সুতরাং এই কারণে আজকে আমরা এসে বাধা দিছি। কোম্পানি আমাদের কাছ থেকে এসডিএম সমস্ত কিছু আমাদেরকে না বুঝিয়ে বা আমাদের এখন যেমন ফসল হইতাছে, ফসলের ক্ষতিপূরণের ব্যাপার আছে, সেটা না দিয়ে জমিটা কতটুকু নিছে, কিভাবে নিছে, তার রেট কিভাবে আমাদেরকে দেবে, কারণ এখানে জায়গা বিশেষ, এরিয়া বিশেষ রেট থাকে, ঠিক আছে না? সব কিছু না বুঝিয়ে দেওয়ার পর, না দিয়ে কোম্পানি তো কাজ করতে পারে না, তাই কোম্পানিকে আমরা আজকে বাধা দিছি। ঠিক আছে, আপনার নাম? আমার নাম রাজেশ দেবনাথ। বাড়ি? বাড়ি জিরানিয়া বাজার।